Şandeyeke Vatîkanê Serdana gerînende ya têkiliyên derve ya Rêveberiya Xweser, İnisiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê û İnisiyatîfa Parêzeran a Parastina Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê kir. Şande bi armanca naskirina sîstema Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, mekanîzmeya xebatê û avakirina têkiliyan hatiye herêmê û îro dest bi serdaniyên xwe kir. Şande lê gerînende ya têkiliyên derve, ji aliyê hevserokên gerînendeyê û cîgerên wan ve hate pêşwazî kirin. Di dawiyê de şandeyê diyarî pêşkêş gerînendeyê kir. Pêştire Şandeya Vatîkanê berê xwe da navendên İnisiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê û İnisiyatîfa Parêzeran a Parastina Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê.